ուրախութիւն։ Իսկական քրիստոնեան պէտք չունի շրջապատուելու լաւ պայմաններով եւ զինք սիրող մարդոցմով, որպէսզի ուրախ ըլլայ։ Սուրբ Հոգիով լեցուն մարդը ուրախութեամբ լեցուն կ'ըլլայ, նոյնիսկ եթէ անուրախ պայմաններով շրջապատուած է։ Հաւատացեալին ուրախութիւնը իր սրտէն կը բխի եւ ոչ թէ իր պայմաններէն։